ayuk lokthong Tripura motha ayuk lokthong no burung burung jodani khawo jodani khogo tuima teisa bolong bolong Bubagra ayuk lokthong Thansa ayuk lokthong Otakurok phai de Thansan kharang ya tam de Đi đông lên, lông lên. Đi đông. Bubagra long lên Sini khawa Sin ti prasan khawa জাগা জাগা ছালাই টঙ্কা বুবাগ্রা ফাইকে যত জাগা ছালাই টঙ্কা বুবাগ্রা ফাইকে যত media friends সংনো হামবাই রেও তিনি নরক তিনি অর জরাসনা bai phaimani bagai tai tini haino hai chini bubagrani naikol phangbai chini snamjak Tripura Motha Party asaimani tiriti salo thangnai 2021 ni tiriti salo asaimani o sanaruk sawai जों tini joto amsaino जों tini chini bisingba asaiman salo जों palani thangi tongo chini phai sokpaijak chini joto block committee ni adong song Y team ni adong TWF ni adong Tripura Motha ni adong tei joto chini khaka hamlok rok tini bubagrani khorang koplai khaina bagai जों dini oro phai sokpaijak piaba tini chini amsayo belegena sadi bango sadi season ba kaisa kaisa block eba kaisa kaisa ponchai andro 3-4 sadi tongo tobo phano chini amsaini lukorok o sadino khibiba number tini bubagrani logiroi phandina bagai tini phaiman bagai ang chini joto lukorok no borno khoroksa ang borno hamjangma kuplongti hambaya afaru amakine जों saimano je chini bubagra khoroksa chini leader je strong leader bin bisinde जों je chini mantai soktai je chini rights no phiroge manan bagai जों joto palbaksa khabaksa yapri marshal nai amakine जों tini chini ramchanagan block committee bisin khobjak जों tini oro highways rally khai जों tini holo kanchabraba devi holo aro जों gathering khai जों tini diboni chamungbo जों Serapsa joto palbaksa ke जों chalaini hine ang joto lukorong bo koinai narok joto no program payment yagulo जों isa chamungbo जों palke chalaleni tini hambai